Барсаңызға ассалам алейкум. Достар, сіздермен бірге мен Валькирия. Біздің арнамызда 150 подписчикке жетті. Достар, сіздерге үлкен рахмет осылай қолдап отқаныңыздарға. Енді біз 150 подписчикке конкурс жасайын деп шештік. Біз алдында айтқан болатын. Енді қазір жетіп тұрмыз 150 подписчикке. Конкурстың нәтижесі 4 орын болады. Осы 4 орын ішінде приздар болады. Кім осы 4 орынды ұтады, кім жеңімпаз болады, сол призды алатын болады. Қазір біз колесо фортуны айналдыратын боламыз. Ең алғашқы орында 4-ші орыннан бастайтын боламыз. Так, біз енді бастайық. Так, бізді көріп тұрыңыз, енді бастайын деп колесо фортуны айналдырдық. Так, енді бізге кім түсеткен 4-ші орында алатын бұл МК Томми. Құттықтап қоямыз МК Томмиді. Так, 3-ші орын. 3-ші орынды көреміз. Колесо фортуны айналдырдық. Так, бізде оны алған Гангстер Плей. 3-ші орынды құттықтаймын. Енді 2-ші орынды алатын кім болады екен, достар? Е, қызық болып тұр. Так, кім екен? Кім? Қара футбол деген адам екен. 2-ші орынды құттықтаймын. Енді 1-ші орын кім алады екен, достар? Енді кім екен деп ойлайсыздар? О, Нука Кизет! Құттықтаймыз, достар. Құттықтаймын. О, достар. Так, осымен, достар, видео аяқталды. Видеоны арнама жазып, лайктарыңызды басып, қолыңызға комментарий жазып кетіңіздер. Яғни конкурс дегенім. Конкурс осымен аяқталды. Сіздерге үлкен рахмет осылай қатысқандарыңызға. Құтты болсын. Осымен сіздермен болған мен Валькирия. Үлкен рахмет сіздерге. Видео аяқталды. Пока-пока. Чао деп аяқтайын.